Үрдэттэн өстө дальше ити Фефелева уонна генетиктер этиилэрэ күүстэ барын дакаастыыра. Инна киһи Билебер фантастика. Ол оннук саарбахтааһын диэн биһи вопросу буолсах. Биһи билиэхпитин чуҥнуохпутун наада. Оннук. Вот итэҕэйиэхпитин наада. Киһи бэйэтин историятын даҕаны былыргытын. Биһи оллаана чэ табыллыбатах бар бөһүс үйэ табыллыбатах үйэ буолуо ханнык үйэлэргэ табыллыбыт буолуо бар ол Байкал аттыгар хаха улуустара омуктара онор боргут омуктар диир курдук диэхтэригэр диэри олордохпут чи уонна хаста тыһыынча сыл ол кэмҥэ ордук хайдыылаах буолуохпут ону биһи умна ааспыппыт билиҥҥи билиибит баспытыгар суох ол билиибит оттон онноор биир поэппыт эппитэ буолла хас туох өлө өлө тиллэр тылбытын буола сүүстэ быста быста халҕаммыт омукпут диэн Тимирэ тимирэ тагдайан. Ити Ленская лошадь диэн саха атын төрүтэ. Ити мамам кэмигэр ити бизонар носорогтар кэллэригэр Ленская лошадь баар этэ. Биһини дьэн кэпсиибит. Ол иһин бана биһиги оччолортон бу биһиги бу сылгыбыт манна баар этэ дии. Ол ата көһөн кэлиинин батах булахпыт. Былыр баката мана кэллэхпит. Сыыйа аны Муҥуру ети боллаҕа дьэ. Ол кэнниттэн муҥуру кэмигэр манна дьон олорбуттар диэн. Чаны быһаччы биһи бүгүн оннук диэн быһаччы этэр кыахпыт суох гынан баран бу маны ити эн эппиккинэн бу бу Байбал хоруйбутунан тэлэкэ хоруйбутунан бу Мөрүйэдэ кинигэ аҥардас бу Мөрүйэдэ диэн ааттаммыта бэйэтэ эмиэ тугу тугу аһар курдук буолар киэҥ эйгэни уонна дириҥ улаҕаны арыйар Мөрүйэдэ диэн билик Эллэйээдэ индиэби курдук буллаа дьэ Гомериада дииллэр бат холор биир аҥардас кыра ол Гомер диэн туохха айымньыны тула Гомериада диэн ону буоллаана манан дьэ Байбал улахан тугу таһарбыккын билиини уонна буоллаана итиннэ бу өйдөбүлбүт оччоҕуна дьэ биһи өссө бу хахалар тоҕон сылар аҕас кэмҥэ дьоммутун өрө тутууппат биһи хахаларбыт диэн Ол курдук дьэ маннык кинилэри ааҕан үөрэтэн биһи маннык Манна кини чахчылары мантан көрөр. Матту манна хорулта барта чахчы. Кини манна туохтааны өйүттэн хоруйбута буох. Вот өйүттэн диэн буолда туох хаба баттаан маннык болон сөп диэн. Кини барытын ырытан, ыраҥалаан, араас чинчийээччилэргэ тирэҕирэн оннук источник буолуо Ол курдук. Онон буоллаҕына биһи маннык кинигэлэри инники күөҥҥэ бу музейга тутан олороҥҥут дьон ыччаттар кэлэнэр кыратык биир-икки тылынан интерестерин көбүттэххинэ көрдөхтөрүнэ дьэ улаҕатын буолуо Ити Егор Петрович, маҕан эппитим дии, Байаантайдар бэйэлэрэ түмсэн, Хоролор бэйэлэрэ түмсэн, Борҕоттор бэйэлэрэ түмсэн, Хаҥаластар түмсэн, бэйэлэрин төрдүлэрин үөрэтэн киирэн бардахтарына, бу маннык бу Степан Степанович суруйбутун курдук төрүттэрин үөрэтэн киирэн бардахтарына, төрүччүлэрин оҥордохторуна, бары биирбит олох тахсан кэлиэ. Бары биирбит дьиҥэр буоллаа. Иһин бу сахаларбыт, ол иһин буоллар бу маннык төрүччүнү үөрэтии бу саха үрүнүнэн бу кэнниин уус күүскэ барда. Биһиги холору мин холору бу Степан Степанович Алексеевка адьахай туохтуун Оччоҕуна оччоҕуна маннык төрүччүлэр үөрэтии билиилэрин бу музейга олох көдүрүгэ өтөр чугаска наглядно им балар бу хамы колор түмүк туохтара таблицалары туохтара да бар болон көдү кулубалар кини бар буат манна ол эмиэ манна ханныгар урулан туруохтаах бу Бороҕон улууһун биһиги улууспутун халайан иилээн-саҕалаан олорбут биһи туох түс башеннар бу кимнээхтэрий диэн көстөр курдук. Ол тахсан кэлиэҕэ. Киһи кэтэ маайдара суох. Бу история буоллаачы. Хайдыыбыт. Онно ааспыт үйэ бүтүүтүгэр уонна маҥнайгы аан аан дойду 1914 сыллаах аан дойду иһиритэ буоллаа дии маҥнайгы. Ол иннинэ буолла Россия биэс хайдыылаах дойдуттан биирдэстэрэ этэ. Европаҕа үс хайдыылаах дойдуттан биирдэстэрэ буолла. Хаха омук хайдыылаах омук этэ. Барат түнэ. Бу тимир ууһа буоллун, мас ууһа буоллун, онно туохтааҥҥа буоллун, культурабыт, сиэрбит, туоммут олоҥхо эрэ буолбатах, оһуохай эрэ буолбатах, ыһыахпыт эрэ буолбатах. Ити ити барыта сиэргэ майгыга тиийэр буолла. Ол иһин культуралаах, дириҥ культуралаах туора итинник буоламмыт биһи мин тыыннаах дьабытын эмиэ этиэхпин сөп. Спорт тартыыр ылан көрдөөх холобура ити мас тардыһыы буоллун, тустуу буоллун, тибилиҥҥэ баран тахса турар дии, аан дойдуга эмиэ бара турар. Тоҕо эрэ атын норуоттар ылыналлар эбит бу саха бу бу культуратын ылынаннар бэйэлэрэ үтүктэр. Ханнарыгар баар буолла дии, генетически. Дьонон бу бу кэпсэтиини дьэ бу Мүрүйээдэ диэн кинигэ таҕыста, ону эргээн, истиҥ билин улассан ааҕан, улассан ылаҥҥыт ааҕыҥ, хайааҥ, дьэ манна элбэҕи билиэххит. Көрүөхпүт дьиҥинэн дьафталҕанан маны сааһыланан сытар билии билии көрүү кинигэтэ. Билии кинигэ суруллуоҕуттан адьас мин кыттыстаҕым деп Павел кэлэн кэпсиир. Олох суруллуоҕуттан отах айыллыаҕыттан диэн буолла. Айыллан иһэр. Улахан үлэлээтэ. Дьэн бэйэтигэр да этэбин, кандидатскайга мин хайаа диэтэбин уонна Манан да кистээбэккэ таха туох бэлэмнээх уос киһи ааҕар дии. Мээнэ көнөр киһи ылан ааҕан өйдөөбөт. Тойтха барыта наһаа сүрдээх научнай, барыта харбаҕа тэппит источник, библиография бөҕөтө. Ол иһин манна манна бэлэмнээх киһи ааҕар, ону буолан биһиги музейдар сыалбыт-сорукпут маны хамантан саамай тугун ааҕан бараммыт хаамай боростуой өттүнэн элементарно кэпсээн биһиги кырдьык бу түгэх өбүгэлэрбит туһунан бастакы өйдөбүлү биэрэр сыалбыт-сорукпут оннук буолар. Онон бу кинигэ биһиэхэ наһаа наадалаах. Күн аайы Мүрүөдэ ханна баар сүтэрэн кэбиһэбит. Мүрүөдэ хайа кабинекка баар диэн. Адьас Мүрүөдэ баар туһуох диэн наар көрдьүдьүөхтэй научнай. Манан этэн этэргэр албыннаабаккын. Ол кинигэ маннык ол источникка оччоҕуна эн кыайыылаах тахсаҕын. Сыыспаппын диэн. Бэйэбит тарбахтан мен таһарбаппыт барытыбыт кинилэргэ источникта. Оны би Павел Васильевичка наһаа махтанабыт. Ну хайдах эрэ үөһээ туохтан салалтаттан эҥин туох өйдөөһүн уох обычно оннук өйдөммөт эбит маннык ыарахан туох би манан онон кэпсии сатыыбын игин даҕаны норуот бэлэмэ суох туох хайдах кинилэр наһаа аллара сылдьаллар аллара сылдьар олох кинилэргэ маннык элементарно кэпсиэххэ наада тиийэр тылынан игин маннык кэпсэх инэн олох не поймут олох өйдөөбөттөр ол иһин наһаа маннык туохта кэпсии сатыгын боростуойдук ол гынан баран сен бис сыыйа уһун уһун баайдык дьон тугар тиийэрэ буолла дии саныыбын Мойдум тойдохпут наһаа инники сылдьар бу үнүргү даҕаны дьоннор кэнэ баржы кинигимин үнүргэттэн буркаттан эмэ хайыбын бу көтүк нуучча кэриттэн хаҕалы историкпыт уонна историкпыт суох сурукпут бичикпит суоҕа диир хана олох ол оруна суох олох биһиги дьиҥнээх кырдьык түр омук өлтүркэйдэрэ буламмыт болох манна кэлэн манна олохсуйбут чахчы сүрдээх сүдү историялаах, сирдээх-туомнаах атын омуктар кэлэннэр сөҕөллөр дии. Биһи ол онно сылдьабыттан киэн туттуохтаахпыт, түөспүтүн мөтөтөн сылдьыахтаахпыт диэн. Аны туран бу кинигэ Зоя Михайловна, наһаа мин ону көрөммүн сөхпүтүм, ону сөбүлээбитим, нагляднай. Да. Уруй бөҕөлөөх, картинка бөҕөлөөх. Онон буоллаах дьон маны да көрөн туохтуур бу ыччаттар туохтары аҥардас барыта бу туох эбитэ буоллар, хурук эбитэ буоллар. Аны бу олох мин күстэ баян илэн түмүгэ дии. Познавательный олох. Боргон улууһа 1782 сылтан хагалаан дьэ маннык онно ол хас туохтааҕа нэһилиэктээҕэ барыта уруллаа дьэр ким халайбыта аны бу Боргон улууһун хала 1085 онно манна ханна эрэ бары кулубалар кеннерими барыбат да. Вот. Оттон Байбал дьэ бу кинигэни маннык айымньыны чинчийин оҥорорун туохтан историк үөрэхтээх киһи буолбатах буоллаан. Туннук. Бу историк күннү. Историк буолбатахпын историяны оскуола үөрэнэ сылдьаппытан сүрдээҕин интириэһиргиир этим. Дьиҥэр историческай киириэхпин баҕарбытым. Онно туттарса киирэн бараммын халлыбытым. Тоҕо этэгин конкурса оччолорго онур көрбөҕөтө. Билигин ити история үөрэммэттэр оҕолор. История үөрэммэттэр былааската халлыбыттар. Онно киирэн бараммын туохха Конкурга аҕыйах бүттүммүн, манна киириэхпин сөбү бүттүммүн нуучча тылыгар киэн хаммытым. Нуучча тылын Уонна онно киирэн бараммын иккис курстан ылата журналистика факультета оччолорго аһылла илик этэ Олег Дмитриевич Якимов академията диэн ааттыыллар. Онно бастакы журналистар бэлэмнээн киирэн барбыттара. Ол онно үөрэммитим, уонна онно үөрэммитим олох кэртиммэппин. Тоҕо этэгин аван алтаалтан манна кэлэн бараммын дойдум историятын, дойдум нэһилиэктэрин чистабатын кириэммин, ханна туох ким баарын барын көрөн бараммын Онно же университеты бүтэрехпин да манна томторго таҥара дьиэтэ баарын да билбэт этим. Олар така сааскарыан саҕалайбыкыны бу мүрү томтор диэн манна былыргы билиикпин диэҥин хас сааскар? Онтон ити Бээн аһан барар. Онтон университеты бүтэрэн бараммын диэн. Университеты бүтэрэн бараммын. Бээскэн аһан барар. Онно киирэн бараммын оччолорго ити бойня болон турар этэ, сүөһүлэр өллөр этэ, сүөһү астыыллар этэ, ону наһаа страшная картина этэ, киһи уйулҕатын хамсатар этэ, ол иһин буолла биһи былыргы олох түҥ былыргы историябытын маннык тэрсэ сылдьар буоллахпытына бу олох туора сыһылаабыт диэн өй-санаа киирбитэ уонна онтон ылата ити дойдум историятын ырытан киирэн ырытан киирэн барбытым диэх хаһан тойота илин ити алта сылга журналистик дьоммун карьерим барарым кэлим элбэх буолла онтон чэ кэнники ити ыраах чугас аймахтарбы барбыттара граница таһыгар барыгар барбыттар түүр омуктары кытта билсиилэр барбыттар ол иһин наһаа интэриэһинэй бэйэтэ бэйэтэ тахсан маннык киэҥ маннык дириҥ чинчиини дьэ улуус чахчы патриотыр оҥорор. Саха омук патриота. Ити бэйэтэ олох бэйэтэ иитэр эбит диэн мин этохтубут дии. Эрдэттэн бэйэтэ бэлэмнээн бу буолуохтаах. Тахсыбыт быһылаах. Кэлэн тахсыахтаах кинигэ кэмэ кэлэн тахсан хаалды. Баҕайы туох. Часыкол буолуохтаах курдук били ханыаххытын сөп гынан баран. Байбал чинчийбэтэ, тэрийбэтэ буолар, кини кыһаммата, суруйбата, үчүйбэтэҕэ, хурка бичиккэ таһаарбатаабыт, саалаабыта буолар, такова фалдач. Аны туора күнүгэр, дьылыгар таҕыстаҕа диэми. Баһылары. Махтал. Оннук тайм сөчүттэн атана артыгабыт.